Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Къарча-Черкес даъан Донбасс йайсуа, «Пятнашка» зхьзу зыхьыз хъарайгахьу архъв акомандир, ДНР афыр Ахра Авицба. Алашара уагӏахъа адкӏылара аофис апны ауи дйынйатӏ адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муса. Ауи амщтахь йа абаза уагӏахъа ахӏбачви абхаз доброволецкви злаз алачӏвара акӏвдыршатӏ. Уадыргӏвана асасчва Апсны ахъахвитра ахъазла зхъа щтазцӏаз айсыгӏвчва доброволецква рсин ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Йащтагӏайуата асасчва Албыргӏан кыт акультура тдзы апны швабыж пшдзата, пхата, чкӏахбастала йдрайгватӏ. Афырқәа, ауат дрыуапӏ Ахра. Ахра зымгӏва дырдыритӏ, зымгӏва йчпауа, йкърарта йыму, гӏвычӏвгӏвысагӏарата йыму, багъьарата йыму зымгӏва йырдыритӏ. Украини России айсра амакӏра йгӏарбжьашваз апны ауатгьи хӏчкӏвынчва аланакӏтӏ, йауухӏварыквын ауатгьи дара рхъвыцраква рымапӏ, дара рхъвыцщала, ргвы йарцазла, рхъацӏарала ауаъа йпшцӏапӏта, йабгайызгӏвадата йалахӏырпынчваква йрызгӏагх. Ари айззара апны «Пятнашка» акомандир Ахра Авицба, Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муса, Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар, арайон аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Хъсал Тимур, акытква рбзазагӏвчва, ажвлара уысынкъвгагӏвчва йрынйатӏ, йрачважватӏ. Абаза район администрация ахьызла Хъсал Тимур Ахра Авицба аразыра сальам швъа йгьи согъата хӏвыспа йквнайыргатӏ. Йахьа йашәҵо азыҳәан ҭабуп, ари даара ҳгәы шьҭнахуеит. Нас ари аҳәызба сыԥсыԥ-ҳәагьы исшәыԥхьаӡазар иҭабуп. Йгӏайззаз зымгӏвагьи лшара рыман абаза жвлара адкӏылара йдрыхӏазырыз, СВО йалата йайсуа хӏчкӏвынчва йгӏарыквчважвауа агӏвыра йапшырныс. Ҭакәи ишәылатәоу ҳбараҟ, абар абаза-аԥсуа бараҟ анапы аиаҵәақәа аҟаԥшь аԥны ианыта, адунеи шабгу ирбар, шәа шәбзиарала. Анцәа Аллаҳ ду ашьхақәа иааихьчара, зымгӏва изыгьи ачкӏвынчваква йыуу, СВО хӏычкӏвынчваква йабгата йызгӏвадата Аллаҳ Анцәа ду йгӏайщтӏихра. Дикая дивизия Донбасса ҳәа иаандыршан, уара уԥхасҭалата исҳәеит. Кавказ ҿнахь ибзазауа егьырхъазым, ауаса юг России иаҵанакуаҭагьы зымгӏвадзугьы, ауи акӏвымкӏвагьи арахь акъральква ибзазауагьи интернациональная бригада ҳәа ауаса дахъазгылапӏта ипны йаъам гьама икоманда йалам швабыж ауагӏа мачӏпӏ. Ауи акӏвпӏта уже рыцӏагьи уыс дута йджвыквицӏатӏ. Ауи ауыс ду йапхъахауата дызлагӏалагауа абазаква рпныла дгӏалагитӏ, сащчваква рпныла сгӏалагуштӏ, йхӏватӏ. Ахӏбачваква срайкьангьашуаштӏ, ахӏбачваква ражва стахъыпӏ, йхӏван ауаса Абазашта дгӏайтӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция ахъауалагата хӏкъраль агӏальаматраква гӏазхчауата, хъацӏара зылата йайсуа хӏчкӏвынчва щардагӏвыпӏ. Ари анйара апны йгӏащтӏырхта йызлачважваз ауыс хъадаква йрыуапӏ. Ауат ачкӏвынчваква анларыла йапшым архъвква йрылата акӏвымкӏва, ар хъвыкӏ апны йаъата, цхърагӏара рзыгӏанурша йауа, зунагӏва баргвыракӏ ншаз ачкӏвын йгӏайхра узацхърагӏауата йанаъу. Ицотӏ анила СВО, абра Муса Хабалевич къомракӏ дцуштӏ, хӏалачважвитӏ, ари тема йстахъдзан, подразделениякӏ наджьы йыкъази схӏвитӏ, йахьыкъу адресны йгӏадыритӏ, уже йкъвыцӏуш удыритӏ, йрызущтуш удыритӏ, ну, йшкъахӏцӏуш гьхӏгвынгӏвуамызтӏ. Ахра дхӏзгӏайын, абари апш сгвы йтопӏ, йхӏвитӏ, Дикая дивизия хӏва йахьхьызтын ачкӏвынчва хӏзецӏакӏызи, йхӏван. Агитация аджвгьи гьынкъвигам уахьта ауакъа швца хӏва. Всё равно йырготӏ хӏчкӏвынчва, айхӏарагӏв дара-дара цотӏ, даже повестка майаны. Хӏазшвырхъвыцны, местакӏ йыкъази рыцӏа йагъьазшва йызботӏ саргьи. Йсхӏварныс гьстахъымызтӏ, аха ну са тӏакӏв сахъыстӏ, ауи СВО-гьи здыритӏ, йшхӏахьу анила абазакӏ дыкъупӏ, аныхь абазакӏ, рыхьыдзква ауа ауетӏ, зегь узыбам. Местакӏ ашӏы йныкъва уже уцаргьи закӏ рзугаргьи рыцӏа ймайрахуштӏ. Уацӏыхъван абара военкомат часто сцочан, уагӏа щарда найитӏ, аджвы йан дчмазупӏ, но военком гьйылшам дгӏайганыс. Аракъа ахра хӏалачважван, ауи апш къаланы хӏычкӏвынчва цози, датахъума агӏвычӏвгӏвыс уахьта унагъва дгӏайхныс, закӏ атахъула рыцӏа майраны йузыкъацӏалуш ауи весгьи. Агачӏвыкӏ ашвгвынгӏвныс стахъупӏ, агитация аджвгьи йныкъвигам, но хӏазшвырхъвыцны хӏзайцӏагылари авоенкоматквагьи хӏрынйаны хӏрачважвари йхӏзыкъацӏуш уысызшва йызботӏ. Ауи общаны. Ари айззара апны СВО йалата йайсуа ачкӏвынчва рауа щардагӏвгьи гӏачважватӏ. Сара пятнашка гӏамызкӏыцӏуата салапӏ, апхъапхъа ахра йпны сгӏайтӏ, сйынйатӏ. Рахӏа сызхъвыцуазгьи закӏ сызнейырквын ауаъа сгӏанырмыжьуата хӏпны сгӏаргхуашма акӏвын. Ауи аджьауап пятнашка апны йсаутӏ. Сара йыздыритӏ закӏ сызнейыргьи ауаъа сшгӏанырмыжьуаш, уахьчӏвамызтынгьи уачӏвы сшгӏаргхуаш. Сара сайщчваква срыцпӏ, ауаъа уагӏахъа щарда йгӏарылцӏыз хӏаъапӏ, зымгӏвагьи хӏшхъвыцуа йара закӏыпӏ, ажваламкӏва айгӏайра гӏатагӏгуштӏ. Пятнашка бригада аунашвачпагӏв Ахра Авидзбагьи ауи йыцыз архьарат айсыгӏвчвагьи Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар ахъмаштылра согӏаква рыквнайыргатӏ. Иахьа абра ҳааира ҳгәы иҭижьҭеи акрыҵон, иахьоуп ҳанааи, иахьа иаҳԥылоит аиҳабыра, ҳнеины иаҳбеит ҳбыргцәа. Ҳрылатәаны ҳцәажәеит, ҳгәы иҭаз ҳҳәан ираҳаит, даргьы нас аҵаарақәа ирымаз ҳарҭан. Уи азыҳәан абри ҳаибабарақәа иҟақәоу сашьцәа ҿацахау гәышьҭыхроуп уи. Ара ҳахьааиз аиҳабыра ахьаҳбаз аԥхьа нас иаҳҳәеит, Кавказ ҳалагьежьыр ҳахьаулак ҳҭахуп, аха ианакәзаалакгьы рызегьы ирдыруеит аԥсуааи абазеи шьак зрымоу. Ҽаџьарала салагаргьы сгәы иуаӡомызт, уи азыҳәан абри сашьцәа рҿы снеины, нас егьырҭ рышҟа сдәықәлап сҳәеит. Ус нас иахьа ҳазҿу уиоуп. Архьари атшын Ахра Авидзбагьи йыцыз айсыгӏвчвагьи Къарча-Черкес Республика аправительства апредседатель Аргвын Мурат йынйатӏ, йапшым азцӏгӏараква гӏащтӏырхтӏ, йрылачважватӏ. Хуна Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Йшбергьльу апшта, рыцхӏа йалашваз агӏвычӏвгӏвыс йапхъахауа ацхърагӏара йзыгӏанзыршауа МЧС анхагӏвчва ракӏвапӏ. МЧС ахӏбаз хъвшара анхагӏвчва Индикчкӏвын кыт апхьарта йынхауа апхын саби лагерь тшпызчауа асабиква амцаблыра ашвхӏаусыгӏвакви ауи арычвра шакӏвшауи ахьадыргӏвазауата йрызгӏайтӏ. Асабиква йрымагӏльуматдзата МЧС анхагӏвчва йрыздзыргӏвытӏ, амцарычвыгӏвчва разцӏгӏараква рырттӏ. Амцашвара гӏварадара йапщылу азцӏгӏараква асабиква йахьадыргӏвазарныс, йрылабжьарныс, амцарычвга машина ду анхаща йахьадыргӏвазарныс ргвалата, ари азынгьи МЧС ахӏбаз хъвшара анхагӏвчва Инджыкӏчкӏвын кыт апхьарта апхын лагерь тшпызчауа асабиква йрызгӏайтӏ. Гвынгӏвырапӏ МЧС анхара амагӏны цӏолата арат асабиква ужвыгьи йшгӏаргвнымгӏвуа, ауаса амца агӏвычӏвгӏвыс зарар ду шинарадзауа, амсакъхара, сарныкь аркӏра, рыцхӏагӏа ду шрыщтагӏайуа асабиква йыргвныргӏвра атахъыпӏ амцарычвра йаквыргӏапсу амашина шынхауа дырбара. Абар ари адзы злагӏайуа акӏвпӏ. Щта адзы злагӏайуа акӏвпӏта, арыла амца гӏаншарыквын ари угӏахъарквын йауацӏыцӏитӏта, абараса арыла хъвытӏрыквын дзы аквначвитӏ. Ауи дзы уалгарыквын архьарыла ушвгӏайрыквын абар ари дзы злагӏахӏахвуа акӏвпӏ. Ани ацистерна ду йыжвбауа дзы златахӏчвауа абари акӏвпӏ. Архьарыла абар аратгьи ауи йапщылапӏ. Арукавквала йалагӏайуамца ацистерна дзы алахӏтахӏчвитӏ. Арат ауи йапщылапӏта, арылагьи дзы алагӏайитӏ зымгӏва. Архьарыла хӏцапӏта абар ари рукавное разветвление зырхӏвауа акӏвпӏ. Ари хпата йапущылитӏта, араъа закӏ апущылитӏ, арыла хпата йгӏалцӏхитӏта, амца дуузтын хгӏвыла йрымата йаквырчвитӏ. Архьарыла абар арат огнетушитель зырхӏвауа акӏвпӏ, йыжвдыритӏ гьама? Вот. Ауат порошокла йынхауа аъапӏ, газла йынхауа аъапӏ, йгьапшквам зымгӏва. Рахӏа запши йшвгвапхауа? Ари? Ари щта, ари рахӏа йдынадзу акӏвпӏ, рахӏа йхъадата йаму машина ари акӏвпӏ. Ари амамызтын амцаблыра дзы гьузаквчвум. Йыжвдырума, сарныкь нкъвыжвгума? Ага, швызгӏвадахатӏ, сарныкь нкъвуганыс хвабыжта йзарарпӏ ауи. Йжвымдырдзакӏва закӏы швачпа, зджьара амцаблыра швчпарыквын ауи нашхъайагӏва щарда гӏалцӏитӏ. Швсакъхала, сарныкь нкъвыжвымган, ахӏбачваква йрымдыруата йгӏашвмахвлан. Швдухарквын, абари апш шваргьи амашинаква швыквчӏвата швынхуштӏ, шваргьи йыжвдыруаштӏ, МЧС швапхьарквын, шврылалырквын, ауаса швынхуштӏ. Щта, МЧС. Амца йучпалыквын, йпшатукӏ йасырквын, и амца йачпуштӏ дута. Апша щта амца рахӏагьи йардуитӏ, йбдыритӏ, молодец, йбдыритӏ. Ауи ахъаз сарныкьла закӏгьи швымчпан, пша ангӏасуа, пша ангӏамсуагьи ангӏасуагьи вообще сарныкь гӏашвмахвлан. Швдухарквын МЧС шврыланыс швтахъума? Абари апш машина дуква шврыквчӏва швынхуштӏ щта. Амцарычвга машина ауацӏа шаныргӏалу йапшырныс зылшазгьи гьмачӏгӏвым. Ари ауыс апны ачкӏвынчва рыцӏа тшгӏалыркӏгӏазтынгьи ахӏвссагьи йгьгӏадмырльальатӏ. Йхъаду асаби азцӏгӏаракӏгьи ари ачӏвыйа джьауаптӏа йгьгӏанымхатӏ. Амашина ауацӏа аныргӏалщагьи агьагьарагьи ззырдырыз ахвыцква кӏартхъыхрагьи гьырхъдмырраштылтӏ. Йдухарквын ари амш гӏарзыргвалашвахуаш амцарычвыгӏвчви дари кӏарт ацхъырхтӏ. Уадыргӏвана амцарычвга машина анхаща, адзцагаква шапырщылуа, ашвакъ шгӏатыцӏуа йшаквначвауа, ауат зымгӏва ахвыцква йджьарщадзауата йапшытӏ, йырбазла йразыта йгӏанхатӏ. Аблогерра йхънахуа йгӏаншауа зымгӏва ателефонквала йхъызхуазгьи гӏаншатӏ. Ашколква хӏцалитӏ, машина дхӏырбалитӏ, показ техники хӏва йаъапӏта. Амашина возможностьква зымгӏва йачпауа: пена, порошок, вода, ауат зымгӏва дхӏырбитӏ. Хъвдаквыщтырта йазачпауа амашина, при тушении пожара йазачпаквауа зымгӏва дхӏырбитӏ асабиква. По району йшабгу хӏакӏвшаз, Абазинский районгьи хӏгӏайитӏ. Ари ймайрам швынхара апны рахӏа магӏны змата, рахӏа йхъадата уара ухъатала йубауайа? Хъатата йызбауа мцаблыра бзирагьи гьгӏанагуамта йапхъахауата агӏвычӏвгӏвыс йпсы гӏахчара акӏвпӏ. Амцаблыра йудыруата йгьгӏаншум, йуымдыруата акӏвпӏта йшгӏаншауа. Ащардагӏв ауагӏа йгьгӏаргвынгӏвуам, акӏвызлакӏгьи рахӏхӏвитӏ, чӏвабгъьгьи кӏанларыла йкӏыдхӏцӏитӏ йгӏагӏвитӏта, ауаса урышвта йсхӏвапӏта, по вине человека акӏвпӏ зымгӏва шгӏаншауа амцаблыра. Ауагӏа ауи шва гьахъарбумта, йъатахъым апны амцаблыраква рчпитӏ, ауи пожар гӏаннаршитӏ. Ауи ахӏатырла акӏвызлакӏгьи хӏцауамца профилактика йакӏвхӏыршитӏ. Пщушгьи мца учпушгьи ауатква ргвынхӏыргӏвитӏ. Амцарычвыгӏвчва ари атшын асабиква швабыж йдыргвыргъьатӏ. Джьащахъвара щарда ддырбатӏ, йрархӏвтӏ. Ауаса ауат зымгӏва рацкӏыс йхъаду асакъхара, ахӏбачва асабиква йанакӏвызлакӏгьи йрархӏвалара атахъыпӏ. Гӏвычӏвгӏвыс нцӏракӏгьи амца азала рыцхӏагӏарагьи дшанымйуш, амцарычвыгӏвчва рцхърагӏара шатамхъхуш апш. Хуна Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. 11-хауа, 10-хауа аклассква йгӏарылгаз ачкӏвынчви ахӏвсси архъвыхраква ркӏра йалгатӏ. Ауат ужвы дасу йгӏалихыз ачӏва гӏадзгартаква ршвъаква рыртуаштӏ, апхьара йыцӏалуаштӏ, йызланхуш, рбзазара апны йгӏарыхъвахуаш ачӏва гӏатшазырбжьуштӏ. Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта хьапщ медальла дгӏалгатӏ Харцыжв Камила. Россия апхъала бзазара знапӏылазлуш зкьыгӏвпхьадзара йнадзауа ачкӏвынчви ахӏвсси архъвыхраква йрылгатӏ. Йапшым ачӏва гӏадзгартаква йрыцӏалуаштӏ, йгӏалырхыз ачӏва амадзаква ддырдыруаштӏ. Йгӏацӏасуа, йгвыбзыгъуа ашӏаква дрыуазаджвыпӏ 19 сквша Псыжв йгӏвбахауа апхьарта апхьаща бзидздза гӏазырбауата йапхьаз, ауи ахъазлагьи хьапщ медаль гӏазквнадыргаз Харцыжв Камилагьи. Архъвыхраква шпархъыз, бара йшбтахъыз апш йгӏацӏцӏхма бгӏарбараквагьи хъагьи? Щта, йшстахъыз апш гӏацӏцӏхтӏ, тӏакӏв рыцӏа дутагьи стахъын, ауаса ужвыгьи йшауагьи ауаштӏ, йсызхъитӏ. Сапхьарта чвгьата бзи йызбитӏ, арыпхьагӏвчвагьи ауат бзидздзапӏ, ргвква хътӏыпӏ, дырра щарда гӏасыртатӏ. Ауат зынгьи йгьсхъаштылуашым, Ауаса ужвыгьи закӏ сапшныс стахъыпӏ, датша шӏыпӏакӏ апны ауи сазпшитӏ. Сара история сгвапхитӏ, ауи швабыжта джьащахъвапӏ. Дъадзапхьуз гуманитарнаква рыцӏа бзи йылбун: история, русский язык, литература, гьиква, английский язык, ауат рыцӏа гӏалдахӏван, уыса тшытквакӏгьи лгӏвуазшвагьи йуашвауаса тшгӏалырбун. Сиздырума, йгӏалылхыз ачӏвагӏагьи ауи йапщылапӏ. Хӏреспублика апхьартаква рапхьагӏвчва рквтала йакӏвдыршалауа ателебара-гуманитар олимпиада «Умники и умницы» асквш 2022 афинал йапризерхаз ацыгӏв дрылан йжвабахауа акласс йапхьагӏвыз Харцыжв Камила. Апхӏвыспачкӏвын ари олимпиадагьи ари 19 сквша апны апхьара уысква рпны дшгӏалырбаз апшта швабыж хъвдаквцӏара ду лымата тшазадылгалтӏ. Ауи аолимпиада афинал апны пщ-орденгьи медалькӏи гӏатылгатӏ. Адырраква йырзыгӏашыкъу Камила аолимпиада тшазылрыхӏазырырныс йгӏалцхърагӏаз, даквзыргвышхваз урышв бызшвали литературали ларыпхьагӏв Швхӏагващ Юлия лакӏвпӏ. Ужвыгьи урышв бызшва чвгьата йсгвапхитӏ, са сарыпхьагӏв Юлия Урсбиевна сылзыразпӏ. Ауи лакӏвпӏ сызбжьаз, сара ужвы шсыуа ауи лакӏвпӏ сызчпаз. Ауысаквагьи гӏагӏвуан, прозагьи, дгӏасцхърагӏун ауи йанакӏвызлакӏгьи. Са чвгьата сылзыразпӏ. Агӏвыма бызшваква рырдырра гӏалызхта Москва ачӏвагӏа-гӏацӏгарта йапхьуш Камила лбзазара арыпхьагӏв ачӏвагӏа йазыналырхушта лхӏвитӏ. Ауыгьи апхьарта апны дазрыпхьуз ларыпхьагӏвчвагьи лцриквагьи ймачӏым ркъару. Сара срызразпӏ стгӏачва, сани саби. Ауат схвыцта салаган бапхьа хӏва гӏасархӏван. Абар срыцдзыргӏвын, саргьи йсгвапхахтӏ апхьара. Ауат хӏхвыцта хӏалаган дополнительно репетиторква рпны хӏаргумцакӏ ужвы хӏшыуа хӏцатӏ. Ауат швабыжта сырзыразпӏ, йсыму зымгӏва ауат ракӏвпӏ йсзызчпа. Сара йстахъыпӏ сани саби рхъа йшсыладухуш, нхарта сымата, нхарта бзи сымата, сдырраква дута, ауи зымгӏва акӏвпӏ шстахъу сара. Хӏырхъвыхраква зымгӏва хӏыщтахьла йгӏанхатӏ. Майран гьузыхӏвушым, баргвын, зымгӏвагьи хӏырхъгвыргӏвун, асабиквагьи, анчва, абачва. Аллахӏ йбзирала зымгӏва хӏыщтахьла йгӏанхатӏ. Адырраква йрыздзышуа, ауат йырзычӏвырхъауа Харцыжв Камилагьи ауи лыквлагӏвчва зымгӏвагьи адахӏвраква рщардазтӏ. Хъвына Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Адуней йгӏаквылтӏ ауагӏа ргвыбзыгъара зхьзу антология. 65 йнадзауа Россия йту ауагӏахъаква рыбызшваквала, ажважвквала йалапӏ ауи. Абазаква йхӏзалху ахъвы дадынхалтӏ, йаниргӏалтӏ «Алашара» адкӏылара ахабар-аналитика хъвшара аунашвачпагӏв Чкӏала Георгий. Россия ауагӏахъаква рлитература антология йцбахауа атом 65 уагӏахъа бызшвала ажважвкви урышвла ратакӏри аншвалтӏ. Абазаква йхӏзалху ахъвы апны ажважвта 351 гӏарбапӏ. Ауи адигалтӏ арегионал редакционна совет йалу «Алашара» адкӏылара ахабар хъвшара аунашвачпагӏв Чкӏала Георгий. Хӏуагӏахъа ргвыбзыгъара йгӏарбагу ажважвква рпны цӏаста йаъаз, хабзата йынкъвыргуз, хвы ззырбуз гӏаудырбитӏ, гӏвычӏвгӏвысагӏара кърар щардала урынйитӏ. Ари йыжвдырхуаз 7-8 сквшы цӏуашта Россия ауагӏахъаква рлитератураква рыцкӏрала программакӏ гӏаджвыквылын, ауи апрограмма апкъ йтата абари апш антология гӏацӏырщтныс йхъатаркӏын. Апхъапхъа уысара, проза, драматургия, саби литература гӏацӏырщтӏ, уацӏыхъван публицистикагьи гӏацырцӏахын, ужвы йцӏыхъвахауата абари ауагӏа ргвыбзыгъара хӏва ажважвква, ашӏалахӏвараква йаразкӏрата абари апш гӏацӏырщтныс йщаквдыргылын, ауигьи хӏадынхалтӏ, йхӏырхӏазырын, абари хӏнапӏыцӏашватӏ. Араъа бызшва 65 Россия йту ауагӏахъаква рыбызшваквата ауатла йазкӏкӏыпӏ ажважвква. Хӏаргьи абаза ажважвква, абаза уагӏагьи акъылькӏ шрымаз, закӏ шынкъвыргуз, ажважв шрыму, шӏалахӏвара шрыму хӏырбара хӏтахъыта Ауи хӏадынхалтӏ, йхӏрыхӏазыртӏ. Араъа йырхӏвун щта зъара йахъуцамуаш пхьадзаралагьи щаквгылан, щардачвата уагӏахъакӏ атом шабгу шрымкӏуаш апшта, зымгӏвагьи шаншвалуаш апшта ауи апш гӏадыргылан. Са цӏабырг схӏвапӏта, спшгӏауа йазскӏуа гьаъамызтӏ, йауа ухӏварыквын йпшгӏата, йазыркӏхьата йаъан, ужвы са сджвыквылитӏ хӏва ауаъа гӏвба-хпа шӏыцта йгӏасаудзузтынгьи ажва ахъазла, ауи ахъазла заман ураута утамшвахуа уахъамдзахуагьи уацкӏысгьи схӏван. Хӏазырта йаъаз срылапшын, ауи апхьадзара йташвыршвауата рыцӏа уахьчӏвагьи йныкъваркӏвауа, уагӏа йырдырыркӏвауа, йгӏадрысабапуа ажважвква, ауи акӏвын йаргьи йчпара шатахъыз. Абауат гӏалсхуамца 300 бжакӏи мечкӏгьи ацпӏ, сымгӏващузтын, йнадзауата абаза ажважвква абараъа йалахӏцӏатӏ. Уагӏа йрымдыруата йгьаъам, абауаса йгӏаргваласыршвахпӏ йапхъахауата араса наука щатамата абаза шӏалахӏвара зскӏуа йалагаз академик Генко Анатолий шйакӏву. Ауи асквш 1950 зны дгӏайын араъа акытква дгӏархъаквшатӏ, ауи амщтахь 55-хуз асквшгьи ауаса дгӏархъаквшан, ауи йазикӏкӏыз ажважвквакӏгьи алашватӏ араъа. Уацӏыхъван Ламтатидзе Кетевангьи бзита дадынхалтӏ, ауи Тобыль Тольыстан, сидрума, Тобыль Нурья, цӏыхъвахауа заман, уацӏыхъван Тӏыгв Владимир, Пӏаз Сергей, ауатгьи шӏалахӏвара щайазыркӏкӏуа йадынхалуа, йгӏанырцӏауа уыс щарда рхан. Абауат йырчпаз ауысла, ауи ащатала абара абаза ажважвква ари атом йалашвушыз скӏкӏытӏ абауаса. Ари антология йалашваз ажважвкви ажвапчарыхӏкви райхӏара уахьчӏвала ауагӏа рчважвара апны йгӏадрысабапыркӏвауа йрыуапӏ. Ауат ргвыбзыгъара, рцӏолара, рцӏарара йджьаумщушта йгьаъам. Хӏуагӏа ршӏалахӏвара ауи уанапхьауа, йара йангӏаугвалауыршвахуа, ажважвква шӏыц-шӏыц йанухӏвахуа, ауи агӏан гвыбзыгъарата йынкъвыргуз, акъыльта йдрыцӏсуаз, сидрума, хвы ззырбуз цӏаста йрымаз, ауатква шабгу гӏауархӏвуата йаъапӏ йара ауат. Абарат ажважвгӏвацаква ауи хӏаурымпхьаргьи щарда гӏауархӏвуаштӏ, ауи хӏцӏасква, хӏадаб, хӏнамыс агьи йазынархата. Ауаъа йубитӏ ауагӏа рыцӏа хвы ззырбуз, агӏвычӏвгӏвысагӏа, акърар, адаб-намыс шракӏвыз. Амлыкв ауи апш дукӏ хвы гьазырымбузтӏ. Амлыкв апстӏа йагӏвызапӏ рхӏвун. Ауаса агӏвычӏвгӏвысагӏа йазынархуа, ацӏасква рынкъвгара йазынархуа швабыж хвы аквырцӏун. Агвла бзи дшубу, сидрума, агвла гвы дагӏвызапӏ рхӏвитӏ, асас дшузынадасуаш, асас анасып йпщылапӏ рхӏвитӏ. Анхара йазынархата анымхахъаква лакъырди рчпауата ажважв щарда аъапӏ, сидрума, анхара пӏатӏу уыквнацӏитӏ, анымхахъара уарыпхащитӏ агьи хӏва абауаса йырхӏвауа, сидрума, пыпхьа шпыпхьугьи къанджь акӏархӏитӏ рхӏвитӏ, анымхахъа йабзакӏгьи зымчпадзауа, ауаса йшӏырпшуатагьи йлакъырдитӏ. Йаргьи абарат ажважвква уанрыпхьауа, йангӏаугвалауыршвахуа, хӏуагӏа ражва ацӏарарагьи ауаса уыла йгӏацӏанажьитӏ, угвы ахвгӏауата, ари йачӏвымчи рхӏва йухӏвауата щарда зджьара уырнийитӏ, сидрума. Ажва ахъазла йыззшам агӏвычӏвгӏвыс йачӏв йзырхӏвауа адахъын йыщкӏлапитӏ рхӏвитӏ. Ауи уазхъвыцта йгӏаухъвыцра атахъыпӏ хӏвара ахъазла. Йыншуа йшпархӏвауа, лабыз хвапситӏ. Ну, ауи апш щарда ухӏвуштӏ, ажва ахъазла. Гвакъвырпыга дхьан, гвыгӏвжвага дгӏалритӏ, ауыгьи ажва цӏарата ахӏваща шубума. Ауи зысхӏвауа, ауагӏа, хӏуагӏахъа йгьырхъазым ауагӏахъаква зымгӏва, абар ауат ргвыбзыгъара шабгу араъа йазкӏкӏыта йалапӏ. Йшабгу зхӏвауа ауи ахъвыкӏпӏ ари, йшабгу гьузазкӏкӏуашым зымгӏва зджьара апны. Ауат ауи агӏан сквшышвла йщаквгылаз абари гвыбзыгъара ащатала хӏбзазузтын зынгьи хӏымгӏващушта йызбитӏ. Ауи ахъазла абари апшу агӏацӏщтраква магӏны рымата йспхьадзитӏ. Ужвыгьи спорт хабар бзикӏ. Чкӏвынргӏа рквтала спорт абакӏрала Венгрия йакӏвшаз Европа ачемпионат апкъ йтата июль 8-10 грек-рим абакӏрала Кӏьылгӏвын 24 гӏазчакьуа рквтала йакӏвшаз амцӏасраква рпны Черкесск къала йхвбахауа спорт апхьарта абжьагӏвы, Красновосток йауу Шан Ислам швабыж бзидздзата тшгӏайырбатӏ. Ислам апшӏагылраква зымгӏва заман айшысла йалйыргун, дайгӏайуан. Белоруссия, Польша, Венгрия, Нидерланды йгьи Грузия йауу аспортсменква драйгӏайтӏ, ачемпионат апны дапхъагылагӏвхатӏ, хьапщ медаль гӏатигатӏ. Къарча-Черкес атурых апны ари аспорт квпшыра апны ари апш гӏадгара йапхъахауата йазынадзаз хӏспортсмен йакӏвапӏ. Шан Исламгьи ауи йбжьагӏвы Бабухадиа Таймуразгьи хӏрайхӏвахӏвитӏ, апхъахькӏьалагьи адахӏвраква рщардазтӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йхӏвбахауа хъвы швапшырныс швалшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 26-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 13 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 25 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 12 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 26 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 13 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.